Klube futeból husi Eskola Sacrozes prontu kompete ho klube seluk hamutuk 15 iha Tasa Esperansa tinan 2023. Liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé hala'o iha salaun City 8 Manleuana, Dili, domingu loron 27 fulan Agostu tinan 2023, treinadór Klube Futeból Sacrozes Balzano Mateus Gonza sente kontente tanba Sacrozes bele partisipa iha Tasa Esperansa tinan 2023. No konsidera eventu ne'e importante tebes ba amante futebolista sira, liuliu Sacrozes prontu atu kompete no klube sira seluk. Eskola sira, liuliu diretór eskola sira, atu bele motiva labarik sira atu envolve ba liuliu desportu sira, liuliu futeból, basket, ténis, atu labarik sira bele forma sira-nia mentalidade ou fizikamente prontu liu para kontribui ba dezenvolvimentu país nian. Ne'e maka parte ida maka Tasa Esperansa, ha'u katak ida-ne'e eskola sira, ou alin sira eskola bele usufrui atividade sira di'ak, para sira bele orgullu ba sira-nia an rasik, sira-nia eskola, i bele kompete entre eskola sira laran sira, atu nune'e ba oin ita bele koñese eskola sira ne'ebé iha ita-nia rain, ita-nia Dili. Maibé iha futuru, ita hanoin dehan labele Dili, maibé sei bele munisípiu sira hotu, tanba ne'e mak ita programa. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.